Helo, enw fi yw Glenda Tinney a dwi'n gweithio yn yr ysgol blynyddoedd cynnar fel tiwtor derbyn. Yn ein ysgol ni, ni'n llawer o gyrsiau israddedig i wneud â addysg a gofal y blynyddoedd cynnar. Yn ein cyrsiau ni, chi'n edrych ar bob agwedd o ddatblygiad plentyn cyn geni hyd at rhyw 7 mlwydd oed. Ac felly ni'n edrych ar pob agwedd o lles y plentyn, ni'n edrych ar datblygiad y plentyn, ni'n edrych ar pwysigrwydd hawliau plant, ni'n edrych ar pwysigrwydd chwarae ar gyfer plant ifanc. Ni hefyd yn edrych ar datblygiad holistaidd y plentyn ac ar bob agwedd o addysg y plentyn fel datblygiad iaith, datblygiad llythrennedd, datblygiad cymdeithasol a emosiynol y plentyn. Yn ein gradd addysg a gofal blynyddoedd cynnar, mae gyda ni cyfle i rheini wneud gwaith lleoliad mewn lleoliadau ac felly maen nhw'n gallu wneud oriau lleoliad sydd yn sicrhau nid yn unig bod nhw'n cael gradd BA yn Rhydedd, ond hefyd maen nhw'n gallu cael y cymwyster i weithio gyda phlant ifanc mewn meithrinfa neu cresh neu safle dechrau'n deg. Ac felly fydd ein cwrs ni yn cynnig y BA ond hefyd yn cynnig y cyfle i gael ei weld fel cymwyster galwadigaethol sydd yn cael ei adnabod gyda'r Cyngor Gofal Cymru. Rhan yng nghyfrifoldebau yw i galluogi myfyrwyr i fynychu lleoliadau mwyn cael profiad ymarferol fel rhan o'i rhaglen mewn amrywiaeth o leoliadau a gallu rhain fod yn ysgolion cynradd, meithrinfeydd dydd, canolfannau teulu ac yn y blaen. Mae gyda ni sawl raglen a sawl ffordd i ddilyn y gradd, felly mae yna dull traddodiadol le mae yna gradd 3 blynedd ar gyfer myfyrwyr rheini sydd wedi gadael ysgol neu eisiau ymhelaethu ar ei cymwysterau addysg bellach, ond ni hefyd yn cynnig y radd fel raglen 2 flynedd ar gyfer myfyrwyr hyblyg, a mae hwn fel arfer yn siwto bobl sydd yn gweithio mewn lleoliadau blynyddoedd cynnar yn barod, ond methu rhoi gwaith i fyny, felly maen nhw'n gallu astudio yn llawn amser ynghyd â cadw eu gwaith. Os ydych chi'n astudio y BA addysg a gofal blynyddoedd cynnar, mae gyda chi gyfle i fynd am y cwrs TAR, sef y cwrs blwyddyn addysgu fod yn athro gynradd. Wrth gwrs, mae rhaid bod gyda chi'r tygau ac bethau sydd angen ar gyfer y cwrs hynny, ond bob blwyddyn mae gyda ni myfyrwyr sydd yn mynd ar y cwrs TAR. Hefyd, mae rhai myfyrwyr yn penderfynu bod yn weithwyr cymdeithasol ac felly yn wneud yr ôl-radd ac yn mynd i'r ôl-radd i fod yn weithwyr cymdeithasol gan ddefnyddio ein gradd ni fel ffordd mewn i hynny. Ond hefyd, mae gyda ni graddau ôl-raddedig yn hunain, ac felly mae rhai myfyrwyr eisiau mynd mlaen i astudio yn MA addysg a gofal blynyddoedd cynnar ac i ddefnyddio y gradd maen nhw wedi wneud ar hyn o bryd i gael mwy o sgiliau ymchwil o fewn y maes blynyddoedd cynnar.